Hi, sob ke Jisu Krista morom salam janai ase, aro aji ekdam urgent etu video ekta loi na ahi ase. Apni khan para thumbnail te sai na jani ase ki lost and found laga na. Etu para morom kurina kiman manu video sai ase, last tak sabi aro video share kuri dibi, kile purse khan aro saman harai na thaka manu bishi mon dukh ekta thakibo. Moikhan sob jani ase, documents khan toh hoile bishi important ase. Etu karne ekta moi ke sister ekta para call kurishe, call kurina rati te purse pai kena ase takhan para. Etu karne morom para etu ekbar channel te koi dibi na koa karne moi bi etu khushi para etu koi di ase. Kile koile kunba purse eneka pai kena bi wapas nakura manu khan bi bishi ase na, phelai de, nohole return nakura khan bi bishi ase. Hoile bi good Samaritan, bhal manu khan para paile toh eneka wapas kuribo laga rasta bisare na. Etu nishina yate moi bishi lamba nabanabo, khata para koi dibo. Card laga, card te naam thaka toh hoile ALEM, Alem Jamir eneka likhina ase. Ao manu laga card ase. Etu juakali date 29, Dimapur Stadium side te eneka paise koi ase de. Etu para takhan para documents khan check kurile bi eku phone number khan bi pa nai, aro parts eneka aro documents khan bishi ase eneka koina moi ke information eneka pathai dise. Etu para etu card laga malik kun ase etu khan, aro jodi etu card laga malik para napaise koile bi dusra manu khan, apna friends khan, jina jini bosti manu khan bi hobo pare na. Etu para nijor la group khan te para tak share kuri dibi, kile etu card khan hoile bishi important ase, aro etu card bana time te bishi time lagi jai na, aro etu bishi useful. Yate ATM card dikhi ase, aro card toh bishi ase, SBI card, vote card, aro etu treatment kura khan card khan na, aro driving license khan, etu khan bishi ase. Moi bi etu sai na toh, moi bi photo para sai ase eneka na. Etu para card khan bishi ase, etu karne morom kurina gari laga kagos bi ase naki, smart card bi ase naki, eneka na, eneka bishi ase. Etu para morom kurina etu video share kuri dibi de koina apna opor te etu janai di ase. Aro moi number rakhi di ase, etu malik para dikhi loise koile toh etu number te contact kurina eneka card khan toh receive kuribole pare de koina etu good news apna opor te etu janai di ase. Aro morom para etu video apna la status te dhalibi, nohole group te share kuri dibi, kile koile etu malik toh bishi mon dukh thakibo na, etu karne apna opor te etu janai di ase. So thank you, aro God bless you. Aro etu malik para etu loa laga moikhan etu khobor hunibole rukhi thakibo na, etu koi di ase. Cho, bye bye. Sob manu din bhal kuribi de, cho.